Caina US loiyóre becá beci guccá óiye. Iranor zekkán but asé yíanor uore ethék goijjé dé étella bóliyóre. Cainaye hoitó saádde ki mamala yíanoré óñc gorá foredde, yíanoré símpolor mazé liyana foredde. USA ye mamala yíanoré zeto eto kritikel gorér. Azi óilde 21 Epril 2026, Al Jazirar riport mutafek yían zana zadde, Iranor zeggúa difens ministirir spokesperson asé, Riza Talai, ibáye hoitó saádde ki, US adde Iranor mazé zekkán larái solér, yían honótor mazé hótom nóoibó. USA ye zekkán Iranor jaáñsor uore ethék goijjé yían bílkul bekanuni. Ítara foóila cúruttu Lebanonor mazé zeggúa ceasefire óiye, íbaró bayolecon gorí félaiyé, yárfore Iranor zekkán cíf asé, yíanor uore yó ethék goríyoré bayolecon goijjé. Iranor yían honó hátiyaror jaáñs noó, yían óilde cóco dórir ekkán jaáñs. Ísraile aijjó foijjonto Lebanonor uore zobordós hámela gorér. Hotá yían Hizbullar ofíciyalor torfóttu hoiyé de yá.